សូមលោកគ្រូជួយបញ្យល់ពាក្យថារៀនបរិយ័តខុសដោយចាក់ពោះពីកន្ទុយឲ្យបានច្បាស់ដល់ខ្ញុំផងចាប់ពោះពីកន្ទុយពោះបើយើងចង់ចាប់ដោយពោះពឿយើងចាប់ឲ្យចំកវាហ្នឹងបាន make sure ថាវាអត់ត្រឡប់ចឹកយើងបានណាចាប់ច្បាច់ឲ្យដល់កវាបើថាក្បាលវាចឹងចាប់គៀកនឹងក្បាលហ្នឹងច្បាច់ឲ្យណែនទៅគឺច្បាស់ថាវាមិនអាចត្រឡប់ចឹកយើងបានទេប៉ុន្តែបើសិនបើយើងចាប់ពីកន្ទុយឲ្យតែប្រហែសវាងាកចឹកយើងវិញហើយយ៉ាងណាការសិក្សារៀនសូត្រព្រះបរិយត្តិធម៌បរិយត្តិធម៌ធម៌ដែលត្រូវរៀនទាំងអស់ហៅថាបរិយត្តិហ្នឹងដែលធម៌ដែលត្រូវបានបង្រៀនដោយព្រះបរមគ្រូហ្នឹងទាំងព្រះវិន័យបសោតអភិធម្មហ្នឹងរៀនទាំងអស់ហ្នឹងបានហៅថាបរិយត្តិធម៌រៀនអីផ្សេងពីហ្នឹងមិនហៅបរិយត្តិធម៌ទេអញ្ចឹងទោះតែរៀនព្រះវិន័យបសោតព្រះអភិធម្មហ្នឹងបានហៅថារៀនបរិយត្តិធម៌ជួនកាលអ្នកខ្លះទៅរៀនតែពីគ្រូទ្រឹស្ដីគ្រូការយល់តាមគ្រូអីចឹងជាថារៀនបរិយត្តិធម៌ដែរមែនទេបរិយត្តិហ្នឹងគឺប្រសូតព្រះវិន័យព្រះអភិធម្មហ្នឹងហើយដែលជាពុទ្ធវចនៈជាពុទ្ធតម្រាស់ជាការបង្រៀនសម្ដែងឡើងរបស់ព្រះបរមគ្រូអាហ្នឹងបានហៅថារៀនបរិយត្តិធម៌រៀនពាក្យគ្រូធ្វើតាមគ្នាតាមចាស់តាមទុំអីមិនមែនជាពាក្យរបស់ពុទ្ធហ្នឹងរៀនហ្នឹងមិនមែនហៅថារៀនបរិយត្តិធម៌ទេហើយបើរៀនខុសវាល្មិចរៀនខុសបដិបត្តិខុសតែរៀនខុសយល់ខុសហ่ะតែពួកយើងអត់មានបញ្ញាអីដើម្បីទៅរែងថាណាខុសណាត្រូវយើងយកតែជឿនឹងខ្លាំងក្នុងនាមជាពុទ្ធជននឹងជឿខ្លាំងមានតែជឿហើយអត់ជឿហ្នឹងហើយបុគ្គលជឿកែមិនបានព្រោះថាអត់ជឿបរៀនមិនបានបណ្ដៅមិនបានដូចគ្នាក្នុងពុទ្ធជននឹងមាន2មួយជឿមួយអត់ជឿណាជឿហ្នឹងក៏ពិបាកនិយាយហើយអត់ជឿសោះហ្នឹងក៏ពិបាកនិយាយតែបើមនុស្សថយគិតសិនអាហ្នឹងសំណុកនិយាយគ្នាសំណុកនិយាយគ្នាមកជឿក៏មិនជឿអាមិនជឿក៏ដូចជាមិនជឿគិតសិនវាសំតំណងអត់អ្នកមនុស្សបែបហ្នឹងសំណុកនិយាយគ្នាមានមេរៀនមានការបញ្យលអីទៅសំណុកគិតសំណុកមានប្រដាប់គិតមានន័យថាទុកកន្លែងសម្រាប់គិតដល់ជឿយកតែមកមិនបាច់ដាក់អីបន្ថែមទេដូចទឹកវាពេញហើយដាក់អីថែមបានអីដល់អត់ជឿមកដូចផ្កាប់ចាក់អីក៏មិនចូលហ่ะហើយលោកលើកឧទាហរណ៍ដែរថាដូចជាព្រះវិន័យកាលណាយើងរៀនមិនល្អទេវានាំឲ្យយើងមានមេនះរៀនហើយប្រព្រឹត្តប្រតិបត្តិខ្លួនឯងបានល្អអញ្ចឹងទៅវាទៅជាកើតមានមេនះហើយយើងមើងងាយគេណាមានងាយគេនោះអានោះធ្វើខុសចេញងប់ទៅធ្លាក់ទ្រក់អញបន្ទើនឹងអាឡើងមេនះខ្លួនឯងហ្នឹងប្រាប់គេក៏មិនប្រាប់ដោយមេត្តាចិត្តមិនប្រាប់ដោយការអនុគ្រោះមិនប្រាប់ឲ្យគេយល់ទេគាត់ថាអើខ្លួនឯងបានប្រព្រឹត្តល្អធ្វើត្រូវអញ្ចឹងទៅតែមើងងាយគេអាហ្នឹងអាតួមើងងាយគេហ្នឹងដូចអសេរពឹសគឺតួមេនះនៅក្នុងចិត្តរបស់យើងហ្នឹងវាមកបំផ្លាញកុសលចិត្តដែលខំប្រព្រឹត្តល្អសោះហ្នឹងប៉ុន្តែដល់យើងមានមេនះថាគេនោះវាអន់ហើយយើងនោះវាខ្លាំងជាងគេអីចឹងទៅអាហ្នឹងអាតួមេនះហ្នឹងឯងដែលដូចជាពស់ដែលដូចអសេរពឹសពស់តួមេនះតួកិលេសឃើញទេតួកិលេសដែរមានអ្នកកិលេសហ្នឹងប៉ុន្តែមានមេន័យថាយើងចេះហើយយើងប្រាប់គេមិនបានទេបើប្រាប់ដោយមេត្តាចិត្តប្រាប់ចង់ឲ្យគេយល់ហ្នឹងហើយអញ្ចឹងប្រាប់ទោសកំហុសអីក៏ដោយ make sure ឲ្យវាច្បាស់ថាយើងប្រាប់គេហ្នឹងប្រាប់ដោយការអណិតអាសូរប្រាប់ដោយការចង់ឲ្យយល់ការពិតអាហ្នឹងបានអត់អីហ្នឹងហើយអបសោតបសោតបើរៀនមិនល្អទេក៏នាំឲ្យមានគ្រោះថ្នាក់ដែរហើយរៀនវិន័យរៀនមិនល្អមិញវិន័យវាជ្រៅដោយកិច្ចវិន័យយោកិច្ចកម្មភីរ៉ូជ្រៅដោយកិច្ចហ្នឹងមិនមែនយើងអ្នក
mẹn dương nè son là mọt thôi cạnh khuôn ánh thế cạnh không tin ấy cứ chịu bái không ca và bật cả lại ná từ đa tam và nhát cả lại ná đa tam ca thôi cạnh để chia sẻ máy này sẽ khá bọt ở chân tờ về tôi từ sạc xa nơi cầm phí đề ca hay nâng át đặc thà nâng anh mình men cạnh dân chết là thà đi dân chết là thà nâng xê cho dù khôi thô khôi bị này à hãy đo tập bật sốt át thật kiếm phí rô bật sốt mùi mùi nâng cứ chơi được đầy át nây xì cất đấy à dân vô bịa bộ bột mà mát vô màu giấy hay ớt mơ ớt đặc thà cha để lộ bởi dốt dân ai viên này chạy này khó chẳng dân ai viên này chạy này khó khó nâng khó vô tầm mến tên chẳng thế nhưng cá miên là xa xa tạ tự thệ nâng khlang bọn nè để riêng bởi sốt đòi mình riêng ắt bên mình riêng xịt cái đây mình riêng commentary ớt đặc thà nó ở chứ ba hay vô bịa bộ bột mà mát máu hay đọc bê ạ để bái tự tam cầm nết khuôn ai ọt ọt chô tự đo xì cả đấy đai bộ bột chong bởi dồn mềm tên thế vô bịa bộ bột mà mát vô màu giấy hãy chạp vô nây xe nhờ tam ta khuôn ai kịch chân tử ưu tì hò thả ạ ta hay ạ ta nào nè thao ấy chân nè khuôn ai nâng hơi chỉ tì bưng rồi bỏ khuôn ai cào hệ nè thao bà rào xì giá nè đã tí có bay chỉ tì bưng đôi mà đạch bán à tận là hệ sự toàn thể nè tham ba bộ cô tu miền chất luôn anh ban lọ hái nia tháng lệ bật tệ tu lập hèn đừng ban nội tì bấn đại kỳ rồi ban đại cầm rò nè ngay đọc bề dương ắt từ riêng ắt đặc tha đại lục chung all này sẽ cái đây ở chứ bác dương mua bằng cách xông bay bịa bộ put chẳng á dương mua bằng cách xông bay bịa bộ put thà à luôn anh tì bấn luôn anh cào mỏm bạch bao đọt mà đai đi bao mỏm bạch mai ôn chăm mề anh nói dân vô cầm nước khuôn ai vô từ viên này chạy bịa bẹ nên ti bưng cả lại nắng cứ sầm đau từ đó à ri giùm mẹ nó miền tăng bị sao ta bắt từ mẹ lo hô từ đó à ra hát từ mẹ ti bưng nó nên phải nhà chạy khổ chỉ tu sân hạ sầm bạt làng tơ nó mà để tự khơn chứ bạn nó sẽ chạy thôi nó cứ thở tập bà nhà luôn ấy nhá trong dây chân á còn ai chạy bà nhà là nà đăng bán ấy đúng không mày nâng côn cơ đau ấy bọn phụ ôn cao bị tây chùm mùi khá nia cơ đau ấy chẳng á cứ mình ai nà nà từ đăng bán này à lâu khiêm lực chịu tìa hò để bọn phụ ôn bàn vô thô khlạc là nâng nông cọng cổ xa chùm mùi khá nia để miên chùm đưa khó khá nia nâng dùng vô cà vô bỏ dân tôi phải chô lối cọt bà này bán đi bởi cọt mình riêng luôn ai cọt mình bình bình ra cà vô lối luôn ai anh nó bạch đỏ khơi nâu bạch nó bế này cần là dơ khơi hai phòl cam phòl thông mà đa có sao là cam ôi phòl chỉ sốc có sao là cam ôi phòl chỉ tục thông mà đa đúng không ạ rương thông mà đa đúng không bạch tôi khơi mẹ khơi phòl lên nát đây vô ta rương xà manh thông mà đa đúng không xua ra từ chui cài prai cọt là mạch chui ban để bởi cọt mình chui khuôn ấy chui khuôn ấy không ca đây đáp vô từ kết vô từ bị chà nát đầm bấy bầm phọc và nhà nó gọi về cào lang hướng nó hướng thở thơ luôn ai nhà và nhà khơi cho ba vô cho ba nơi hai phò nó á cứ thấu tập và nhà khuôn ấy chơi và nhà cái đã ở chỗ liền nằng ca bị ca đáp bị ca kết bị chà na hay chìm ran rươi rươi nó ca vô trâu đúng không ạ nhé với chữ ba o phần năng ấy phần đại dương mình vô cái bầm non để bảo ông sầm đáy dương trẻ kịch là chân sầm bạch bừng kru chân riềng bạch bừng sđai này chỉ yon hòm bạch bạch bừng nè bao yon hò anh dương cho ta thả nâng hai hà ca và say khnhi tử vinh tử máu men ham tham mình oi phần á nó phần trong nửa giây pì à chạ khọ khẳng khăn ông á à tua bằng nhà khẳng khăn ông để vô lâu sẽ chạ thua nâng khẩm mến pì nà thơ chùm nô pì nà cào tuôn để sọ nâng à hay bọn phá ôn nè
để bán đáp thôi vô là hai chồng ơi sạch nhiệt chung bình luôn nâng vô đài nâng vô xây thập châu lão giờ lời mến dơ mình chồng ơi vô lê mến chồng ơi vô lê để khi ông dơ sập chân mà hơi nâng chồng ơi tập bò để sạp vô cam phó lông ở chứ bác mến nâng à bân đăng bà châu tam ná bà quạt mình bảo riêng luôn ấy nhớ nâng với hướng bỏ quạt nâng à dơ ông bà nà bà chăng bị khèo tử hay vô tự kịch bà chà nà đòi hiệp bình chất nông ca cực chà nát tôi là cọt luôn ai nè phải dồn xuống số trâu cọt vầy ngọp ở lỡ phải dồn khóc bị ca để cọt cực thế nhé hay đó là bị thấm ta riêng khóc có ai miền bành hà đấy bị bố bị thấm sập hiệu vẹ kèm phì rồ miền miền chùm râu đau sập hiệu vẹ tầm mà đòn tôi là sẽ đập ca bị dồn tôi để bị phía xa khi nhức nhọc bạn dừng dừng dồn tôi đó sẽ phê vẹn nâng hay về chứng anh về ở cha nó cứ trong để dồn tôi đó sẽ phê vẹn nâng tay mà đòn nên này tay và miền miền mình miền ca sắc xa đôi là o mình miền ca son tình yêu chỉ mũi nẻ che đăng đôi là o tế căn vô tôi cầm nứt ai ấy nó bay vậy đăng từ nào mà này là riêng riêng đất hơi mọi khơi bây là